Куыд зонут, афтӕмӕй ацы сабаты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ нӕ бӕстӕйы мингай цӕрджытӕ цы спортивон цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сӕ телевизорты экрантӕм ӕрбалвасдзӕн. Иннӕ бон арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕтдунеон боксы суперсерийы фыццаг уӕззау уӕзы финал. Рингыл тохы бацӕудзысты не мзӕххон Гасситы Мурат ӕмӕ украинаг боксер Александр Усик. Райсом спортсментӕ сӕ уӕз сбардзысты. Мӕскуыйы та абон ахицӕн Мурат ӕмӕ Александры пресс-конференци. Мӕсыг Меркурийы богӕлтты командӕтӕ ӕрныхас кодтой сӕ фембӕлды сӕйраг фарстатыл. Журналистты фӕндыд базонын, куыд цӕттӕ сты ныхмӕлӕуджытӕ боксы кады рон рамбулынмӕ. Кӕд ӕмӕ ӕрӕджы дӕр ма афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, украинӕгтӕ Мӕскуымӕ не ссӕудзысты, уӕддӕр абон журналисттимӕ фембӕлды уыдысты дыууӕ спортсмены дӕр. Хӕларзӕрдӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй дзуапп лӕвӕрдтой ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, спортивон фембӕлд арӕзт ӕрцӕудзӕн сабаты Олимпийскийы изӕры фараст сахатыл.